Wn i ddim pam mae'r darn yma wedi ei adael yn y canol. Yr unig beth fedra i feddwl ydy bod 'na ddau dwll yma ar un adag a bod y darn yma wedi ei adael. Rhyw 80 metr ydi hyd graig yma yn y canol.
Dim y fi ydy'r cynta yma chwaith. Llwyni llys ydy'r rhain. Ond wela I ddim llys chwaith. Be oedd hwnna? Llgodan. Mae'n rhyfeddol sut mae'r planhigion ma'n gallu tyfu ar bron na ddim byd. Dim ond darn o graig foel bron. Ffawyddan. Am hwnni. Darn cul. Pum munud bach I fi fy hun cyn I fi nofio nôl ffor acw.